عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين، سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب، وعلى آله وأصحابه ومن إليه منسوب. حضراتنا الكريم، ساداتنا العلماء, sadhâjâna para kiyaè-kiyaè, para ghuru morok, para ghuru ngajhi, وفي مقدمهم شيخنا الجليل Kiai Haji Muhammad Khalil As'ad, mandhâr moghâ terrosa èparèngana kasehatan beliau. Amin. Amminal Karim Kiai Haji Abdul Qadir Muhammad, wa jami'il kiai, bân sadhâjâna para kiyaè-kiyaè, sadhâjâna para ghuru morok, para ghuru ngajhi, tan-tarètan, ca-kanca penggerak shalawat di mana pun keberadaannya yang datang di malam ini dengan niat terro ngajhiyâ, terro ngambâ'â rahmatta Allah, mandhâr moghâ dherressa rahmat-rahmatta Allah èparèngngaghina sadhâjâna ka kita, ka kaluwarga kita, bân ka na' potona kita. Amin. Allahumma amin. Para rabu, para hadirin sekalian, kaulâ ka dhâbuna Kiai Qadir Muhammad ka'rowa ghellâ' ngajhi cè' ngajhina. Bahkan noro' tersinggung kaulâ nèka. Dâpa' ka pembahasan lora bân lori ka'rowa. Karna lora bân lori nèka aslina kodhu dhâ'-padhâ'â, kodhu noro' sè anyama lori nèka ka gerbongnga lori nèka kodhu noro' ka masinissa, ka supirra nèka kodhu noro' aslina. Bân anèka para rabu, para hadirin sekalian, ècontowaghi bân Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto salastarèna sèdhâ, yang terjadi dan kondisi umat setelahnya nèka bânnya' fitnah. Lakar bânnya' fitnah. Patut diakui Kanjeng Nabi nèka ka para sahabat-sahabat nèka aberri' kabhâr ka fitnah-fitnah yang terjadi. Mangkana neng dis-hadissa Kanjeng Nabi bânnya' dhâbu nèka, "Satakunu ba'di, satakunu ba'di." Oh, bânnya' sara. Bhâkal bâdâ'â rèya marèna engko' rèya matè, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Bahkan bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi nèka adhâbu molaè dâri sèdhâna sampè' dhâbuna para sahabat nèka 300 taon yang akan datang. Ghenna' nèka, ghenna' sara. Mangkana para rabu, para hadirin sekalian, di antara sahabat nèka bâdâ ashabu sirrin Nabi, bâdâ Hudzaifah, bâdâ sè ghellâ' Abu Dzar, sè bâri' ècarèta'aghi. Bânnya' ashabu sir sè ècarètaè kejadian-kejadian yang ada pada masa setelah Kanjeng Nabi neng sahabat nèka marè kabbhi pon. Lastarè sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan Kanjeng Nabi nèka adhâbu kan duwâ' potona, duwâ' cucuna, Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain, syababu ahlul jannah. Èdhâbuwâghi jhâ' di antara salah satu cucunya Sayyidina Husain sè bhâkal nyalamettaghinah ommat nèka dâri perpecahan. Wah, èdhâbuwâghi, ghenna' Kanjeng Nabi nèka. Sebegitu jhughân orèng-orèngnga Kanjeng Nabi, para auliya-auliya'na Allah di dalam membimbing kita-kita nèka ghenna' jhughân. Mandhâr èghiliyâna sadhâjâ nèka. Amin. Allahumma amin. Maka setelah Sayyidina Abu Bakar nèka, para rabu, para hadirin sekalian, nèka ghi' masa menghadapi internal, ta' patè bânnya' tokar. Baru setelah diganti Sayyidina Umar, bibit-bibitnya ada, pon. Bibit-bibit nèka nyambhung dâ' ka dhâbuna Kiai Qadir Muhammad ghellâ'. Bibit-bibitnya mulai ada. Napa polè semenjak meninggalnya Sayyidina Umar èghântè'è Sayyidina Utsman, mulai bâdâ pon boikot, engko' noro'a Kanjeng Nabi, endâ' ka Sayyidina Ali, ta' endâ' ka Sayyidina Utsman. Mulai bâdâ nèka pon. Mulai bâdâ. Salastarèna Sayyidina Ali, begitu pun juga. Engko' endâ' ka Sayyidina Ali, ta' endâ' ka Sayyidina Utsman, di sampingnya ghânèka bâdâ sè ngoca', "Engko' endâ' ka Sayyidina Utsman, ta' endâ' ka Sayyidina Ali." Ghânèka tapè para rabu, para hadirin sekalian, ampon èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi. Mangkana orèng sè ken-sekken, orèng sè ken-sekken ka dhâbuna Kanjeng Nabi sè pernah mèrengngaghi Kanjeng Nabi, nèka terros ta' aghunjegghân tekka abâdâ ponapa. Ta' aghuliyân, ta' apecca-pecca tekka abâdâ ponapa. Karna onèng ka dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' ommat nèka seterusnya harus bersatu, seterusnya nèka kodhu kompak. Mandhâr èkarejhekkèna sadhâjâna nèka. Bân hasud, bâji' di antara kita nèka mandhâr èpaèlanga sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Nèka para rabu, para hadirin sekalian, sampè' samangkèn, mangkana sè èkoca', kaulâ saongghuna ta' ollè nyebbhut nga' nèka. Tapè mimbabi èlmo kaangghuy ngaghâli sejarah, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka, nèka. Dhâddhi orèng-orèng bân ru-ghuruna bâ'-abâ'ân nèka sampè' ka attas, nèka ta' andi' hasud, ten. Ta' andi' hasud, ta' andi' dengkè ka para sahabat, ka para durriyâna Kanjeng Nabi, tadâ'. Sampè' sambi'na nèka ka bâbâ, bârâs panyakè'-panyakè' nèka bârâs. Ta' terro endâ'â ka kèyaè rèya, ta' endâ' ka kèyaè rèya. Ta' endâ' ka rèya, endâ' ka rèya, ta' endâ' ka, sobung. Nèka yang diajarkan, mangkana empèyan bisa nyongngo' di antara napa golongan sè bâdâ auliya-auliya'na Allah, nèka coma golongan sè bisa nyambhung ka Kanjeng Nabi nèka lèbât para ru-ghuru. Mandhâr èkarejhekkèna kaulâ bân ajunan sadhâjâna. Amin, Allahumma. Bâdâ suatu dhâbu dâri Kanjeng Nabi, bân nèka bisyarah kabar gembira kepada kita. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi ala riwayatil Bukhari, "Ghu'-agghu' rèya bhâkal bâdâ'â orèng sè ta' pernah katemmo bân engko', kèng cintana ka engko' rèya alebbiyân dâri orèng sè pernah katemmo bân engko', kalabân cintana aberri' otabâ mempersembahkan anak cucunya dan hartanya." Nèka la riwayatul Bukhari, "Sayakunu wa min asyaddi hubban li nasun yakununa ba'di yawadduna ayyarani." Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka lengkap hadis, ya. "Yawadduna ayyarani bi ahlihi wa malih." Arèya bhâkal bâdâ'â dhâggi'ân, bhâkal bâdâ'â. Mangkana ommatta Kanjeng Nabi nèka sampè' kiyamat. Sampè' kiyamat nèka bâdâ sè kompak, bâdâ sè sampak, bâdâ sè ngacum, bâdâ sè noghuwi, bâdâ sè abhârengngè. Mandhâr moghâ kaulâ bân ajunan maso'a ka rombonganna nèka. Amin, Allahumma amin. Nèka, orèng setelahnya Kanjeng Nabi ta' pernah katemmo bân Kanjeng Nabi, tapè cintana, sennengnga, leburrâ berjuang, nyombhângnga, andi' ana'na ghânèka èkaghâbây kaangghuy noro' perjuangan, dhunnyana èolowaghi ka perjuangan. Nèka sadhâjâna èkadhâbu bân Kanjeng Nabi, jhâ' bhâkal bâdâ'â terros-menerros nèka sampè' kiyamat. Mandhâr moghâ kaulâ noro' abâgiyân nèka sadhâjâna. Amin, Allahumma. Mangkana orèng berjuang nèka bânnè ghun bân obângnga, tapè bisa lèbât keluargana, bisa lèbât èlmona, Bisa lèbât kakompakanna, bisa lèbât cintana ka ommatta Kanjeng Nabi, bân sadhâjâna bisa nyombhâng, bisa lèbât nyombhâng masjid. Nèka, kaulâ ollè amanat dhâri panitia, marè nèka bhâkal bâdâ'â kardus ponapa surban, sè è ka'dimma obângnga nèka kaangghuy abângon masjid nèka. Kaangghuy abângon masjid. Siap èngghi? Tekka'a pon 1000, tekka'a pon 500, kong-langkong dâpa' 10.000, dâpa' ka 100.000, papaddhângngaghi ongghu. Ghânèka obâng ghânjhârânna èatorraghina ka ru-ghuru bân ka bângaseppo. Sampèyan jhâ' ragu. Mon pon bâdâ niyatta ru-ghuru bân niyatta ka bângaseppo nèka ta' kèra abâli. Abâli dobel-dobel nèka. Amin, Allahumma amin. Nèka insyaallah marè nèka bhâkal bâdâ'â napa surban, bhâkal bâdâ'â kardus napa nga' nèka. Panitia sudah siap? Dimma panitia? Halo? Hah? Bâdâ siap? Oh, siap, ampon. Ngèrèng kita maca sholawat nariyah, panitia sè binè' malè neng sè binè'an, sè lakè' malè sè neng sè lakè'an. Empèyan ghânèka papaddhâng, ghi. Papaddhâng ghânjhârânna èatorraghina ka bângaseppo bân ka para ru-ghuru. Nèka mon nyombhâng 1000, abâlina 100.000. Mon ta' parcajâ, jhâ' ngoca' Kè Ma'mun. Ghillu, na, sengghek sakonè'. Polana lori kèya ghulâ ngane, bânnè lora kèya. Noro' bunte' kèya ngane. Nèka mandhâr rajâ'â bâbâlessa dhâri Allah. Amin, Allahumma. Karena nyombhâng masjid nèka para rabu, selama masjid nèka aslina dhina Pangèran. Masjid nèka aslina dhina Pangèran. Mangkana tana wakaf nèka mu'abbad, terros-menerros andi'na Pangèran. Lamon pan èsombhângngaghi abâ' nèka dâ'-padâ'â matoro' ka Pangèran. Matoro' ka Pangèran, "Pangèran, ka'dinto obângnga abdhina." Selama orèng ghânèka bân neng masjid ghânèka èparemmè kaangghuy ibâdâ, ghânèka sè èpatoro' ka Pangèran, obângnga ghânèka terros èbâca. Sana' poto ghânèka. Mandhâr èkarejhekkèna sareng Allah. Amin. Torè, panitia. Iyâ, torè. Allahumma shalatan ka sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu. به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله، كل معلوم الله. Mandhâr moghâ rajâ'â barokana. Sè bhâng-nyombhâng mandhâr moghâ jhughân èkatarèma'a. Tor-ator sakadâr dhâri bhâdhân kaulâ. Mandhâr moghâ rajâ'â barokana neng malem samangkèn ka'dinto. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.